Ei pasalṭha, zanita mual mi hminsan hai, hmelma kuta ei ta dinga thisen suoka um hai. Lalsiemlien Hmar, Joseph Lallitum, Lalṭhaneiin Fiemate, Robert Lalnuntluong, Fiemlien Kung, Ramneilien, Francis Lalzarlien, Elvis Lalropui Zote, Henry Lalsanglien, Ruolneisang, anni ei pasalṭha 10 hai sunna in tuhin minute 1 silent prayer lo nei seng ei ta, chu zo ṭawngṭaina ka hung nei ding. Lalpa, vawizan hun ṭha hun lawm nangin pek a, kan inhmu khawm dan hai hi kan ditthlangna le kan duthusam chu ni naw ngei, Lalpa. Tuhin i siekna kan hnamin ral kan tuok a, kan hnam sanhim a ṭul tiin mipui kan rengin kan theina ki ke ṭhangin kan ram hai humhimna dingin frontline-a hai ral dotu dingin pasalṭha tlawmngai tam tak an pen suok a. Iemani zatin vangbuoina leiin mual an mi lo liemsan ta. Poi kan ti hle a. Zani lai khawm Lalpa, kan unau mi 10, Lalsiemlien Hmar, Joseph Lallitum, Lalṭhaneiin Fiemate, Robert Lalnuntluong, Fiemlien Kung, Ramneilien, Francis Lalzarlien, Elvis Lalropui Zote, Henry Lalsanglien, Ruolneisang hai chu hmelma kuta inphatsanna hai chen, betrayal kan ti sap ṭawng chun tuhin kan ram kan hnam an hmangai a, an dona leiin Lalpa, thisen suokin an hringna lak pekin an um a. Poi kan ti a, kan tuor tak zet a Lalpa, kan thaw thei tam naw. Vawizanin hi lai kan fe khawmna in Lalpa, kan ram kan hnam ta dinga an inpek nei ropui kan ti a. Anni inzain intirnan candlelight vigil program hai dam kan ei huoihawt a nih. Lalpa, anni hai khawm an duthusama pen suok fe suok an ni pek ṭhak naw. Mani in luma sung le kuo hai, nuhmei nau hai, ruol le pai hai lai, khawtlanga khawm inhmanga ṭhang nuom hai ni lai zingin hnam kan lo ni vena i mi ko suok hai kan ni a. I chanchin ṭha puong darin hun ṭhang ṭhangah Lalpa, hnam dang hai ta ding khawma chanchin ṭha eng phur luttu niin vawisun chen khawma i mi la hmang hnam hai kan ni a. Lalpa, kan thaw tam naw sien la khawm, hieng dinga i mi dit hai kan ni leiin lawmthu kan hril che. Kan ram kan hnamin harsatna kan tuok mek hin Lalpa, kan ngaina che a zuol a, i kuoma Lalpa, vawizanin kan hung thlir ta nih. Kan ṭawngṭaina i mi ngaithla pek la, hi seat kan tuokna inthawk khawmin Lalpa, beiseina eng a tharin mi pe dingin kan hung ngen che. Kan pasalṭha 10 hai thina i thlawnin liem naw sien la. Mak tak elin Lalpa, i thua kan lo hmu angin, phuba chu ken ka lak ding a nih ti angin, ṭul le ṭha poimaw i tina pei Lalpa, i rorelna hung suklang dingin kan ngen che. Silai ralthuom hai, mi hai angin hauin nei ṭha ve naw inla khawm, nang kan innghatna, sipai hai, hotu lal hai lal kan nei lei che khawmin Lalpa, nanga kan inhnemna ringawt che khawmin lawmthu kan hril che. I remruot dan hi chang chun kan hriet thiem ngai naw a. Tuor thiem khawm an tak hlak a, hriet thiem khawm an tak hlak a, kan lungril khawm an hmaw chang a tam a nih. Iengpo khawm ni sien la Lalpa, nangin kan ta dinga thil ṭha i lo hung thaw ding a nih ti beiseina kan neina hi kan ṭawngṭaina hi Lalpa, mi ngaithla pek dingin kan ngen che. Changin chu kan beiseina hi hung inhnu deu ta am a ni aw kan ti chang khawma Lalpa, kan ṭawngṭaina i ngaithla mi le dan pei lei khawmin lawmthu kan hril che a. Vawizanin Lalpa, kan ko thar che a nih. Hmar hnam Hmar nau hai hin kan khata ral do kan ni nawh, kan unau Kuki Zo kan ti hai, hnam dang dang hai le tribal hai ṭhang ta kan dona hin Lalpa, nang kan tienga ṭhang i nina hi thar takin hung suklang la. Keini ṭhang lo khawma, keini inthawk suok lo khawma, hmelma ral i mi do pek thei ni ti kan hriet leiin Lalpa, i thilthawtheina kan hung ngen a nih. Kan phuok fawm, kan sungtuona naw, Bible-a kan hmu a, Lalpa, nangin i hnam thlanghai khawm ral an pen suok thak lo khawma, i do a, i hne ban tam tak an umna khawm kha Lalpa, vawisuna keini hi laia hnamhai khawmin vawisun chena danglam lo i nina khawm hi, a taka kan ringna che le a taka i hnung kan zui a, nangma kan ring zuol theina ding che khawma i hung thaw thei ni ti kan hriet nen Lalpa, vawizanin i kuoma kan hung tla lut tawp el a nih. Kan ṭawngṭaina hi Lalpa nangin ngaithla pek dingin kan ngen che. Kan pasalṭha 10, an maksan, an nu an pahai, an nuhmei an nauhai, an sung le kuohai kan tuorpui tak zet a Lalpa, vawizan hin anni khawm i thlamuongna kutin a thar takin chelin inthuom la. An lungngai an beidongna hai khawm Lalpa, ṭhangpui vat tu hnai zingin a thar takin hung suklang dingin kan ngen che. An nauhai ruong chu damin an in an lawi ta naw ding a na. An hang hmu an hang tuok phat khawm Lalpa, anni khawm an chi le kuonghai hnam ta dinga an inpek suokna in Lalpa, hi thina fe thleng khawm hin chungtieng thlira Hallelujah hai khawm vawr thei dingin anni khawm sukhrat dingin kan ngen che. I ṭhangpuina an mamaw tak zet a, i kantharna an mamaw tak zet a nih. Lalpa, an sung le kuo an maksanhai po po nangin kanthara umpui tlat dingin kan ngen che. Kan unaupa Pu John khawm vawisun hieng lai hmuna him tuok sien la khawm hospital hai admit theiin ṭha takin i hung ṭhuoi tlung a, lawmthu kan hril che a. Tlawmngai pawl buoipuitu tam tak hai khawm i mi hung pek a, kan ngawm kha i zar kan zo a na, Lalpa, hieng lai hmuna innghatna ding ram hnam kan nei le khawmin lawmthu kan hril che. Ama khawm enkawl a nina, doctor hai, nurse hai khawma hmangai taka enkawl thei ding le a natna hai po po ṭha taka lak suok a, lak ki ngam theina dingin Pu John ta ding hmangin kan ṭawngṭai pek a nih. Ama khawm Lalpa, hmelma ral a la tawp naw leiin Sawnglai Hospital hmuna khawm mi venghim pek tlat dingin kan ngen che a. Dam le hrisel taka hospital suoksan thei dingin ama khawm ṭhangpuiin a nuhmei nauhai khawm Lalpa thlamuon dingin kan ngen che. Vawizana Lalpa, hi lai kan fe khawmna inthokin Aizawl laia Hmar nauhai khawm kan ṭul kan mamaw ang peiin, kan mihriem ramhai, ramri kan lo khanghai khawm ṭhik thei dingin Lalpa, hi thisen suokna khawmin Lalpa, i thilthawtheina hung suklang dingin kan ngen che. Mani dit dan, mani ngai dan, ramri dit um lo deu deu kan khanghai khawm Lalpa, sie hmang thei dingin mi ṭhangpui la. Kan hnam ṭhuoituhai khawma hma tieng peia hma nung lakna kawng tinrenga khawm, tangka sum khawm ni raw se, fe suok ding pasalṭha khawm Lalpa nangin mi pe thar dingin, Aizawl khawpui, Aizawl tlang le Mizoram inthok khawmin Lalpa nangin mi huoisen mi pe thar dingin kan ngen bawk che a nih. Inthuruolna ṭhahai nangin mi pe la. Kan mamaw tangka sumhai khawm Lalpa nangin pe dingin kan ngen che. Keini kan thaw thei tam naw a. Beisei nawna tieng pang khawm Lalpa i mi pek thei ni ti kan hriet leiin, vawizanin Pathien hring bel tak Pathien i ni Lalpa, beisenin i kuoma kan hung tlu ta a nih. Kan thei tawpa ṭhang la thei dingin Lalpa mi ṭhangpui la. Kan hnam ṭhuoituhai khawm a ṭulna kawng tinrenga huoisenna, varna, remhrietna inthuom la. Inthuruolna ṭha khawm Lalpa pe la. Kal an chawina kawng tinrenga sawrkar ni raw se, mipui an dawrna khawm an le an bauhai nangin malsawm dingin kan ngen che. Kan pasalṭhahai ruong khawmin Aizawl dama la hung hraw ding niin kan hriet a. Central YMA ṭhuoituhai khawma hma an mi lakpui ding niin kan hriet a, chuonghai khawm chu Lalpa, i thilthawtheina mak kan ta dinga ṭhat nangin hung suklang pei dingin kan ngen che. A ding peia Lalpa, hi harsatna kan tuokna kawng tinrenga hin i thilthawtheina mak tak kan ram kan hnam ta dingin hung suklang la. Beiseina eng Lalpa, thar taka kan neihai hi a tak rama nangin mi inchangtir dingin kan ngen bawk che a nih. Duam lut le kan lo hril suol um chun Lalpa nangin mi ngaidam la. Kan ṭawngṭaina hi mi ngaithla pek a, a ṭul le ṭha i ti ang peia Lalpa nangin mi dam dingin, chuonghai po po chu Lalpa Isu hmingin kan ti che. Amen. Raw se. I candle hai ka, i mei ta. Ken hung khai khawm ka ta, chu chu zo ka hun ka hmang zo ding ning a ta. Ṭawngṭaina subject zuk puong ṭul dam hi le zawng hin, ei lo hril hmai pal dam pal chun, hun ei lo zuk hmang vat ni raw se. Aizawl laia um khawm ni sien la, ṭhuoituhai an pen suokna dinga inthuruolna ṭhahai, varna remhrietnahai Lalpan pe sien la, sawrkar khawm ni sien la, ṭulna a i ta dinga mi ṭhangpuitu dinghai Lalpan pe ni ngen ei ta. Chun frontline hi laia Jiribam chau ni loin khi tieng, interview ding Churachandpur Tuiṭhaphai tieng panga duty umhai khawm, Pathienin vengin umpui sien la, sukhrat sien la. Sung le kuohai khawm ni sien Pathienin vengin umpui sien la. Ama khawm ei ti ang khan, Pathienin a venghim a poimaw a nih, hospital-a an enkawl sunghai khawm. Chutaka chun ṭawngṭai pekna nei ta.